Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 k'awꞈ September ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 14 te leh 16 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Nawˉmiꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ. Yaˇ paˍ chi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ hkuiˉ ma lehˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ te ve kanˉ aꞈ kehˉ yawˇ kanˉ te maˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ nawˬ htaꞈ awˬ haiˬ teˇ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ. Yaˇ paˍ chi nawˬ htaꞈ k'awꞈ ha lehˬ la piˇ leh, nawˬ mawˇ la htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Nawˉmiꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Nawˉmiꞈ lehˬ yaˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˍ leh, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ reservoir k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ peuˇ hpehꞈ peuˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ taˉ ve awˬ peuˇ awˬ lawn cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, leuˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chehˇ sha puiˉ jaˇ ve, yawˇ kanˉ te leh hpu shi ca g'a leh paw sha ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi hpehꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ hk'aw leh, naˍ paˆ kuˇ a ve hk'e le cawˇ nehˆ hpehꞈ ve, hpu shi keu peuˇ hpehꞈ ve pa taw, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ leh haˍ k'ai ve, yawˇ awˬ to awˬ nyi k'o kaꞈ maˇ chehˇ sha leh naˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ hpehꞈ aˉ ve leh, chi teˇ hkui yawˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, nyiˇ to hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve hpehꞈ taˉ ve, hpehꞈ peuˇ, hpehꞈ taˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ taˉ ve awˬ yanˇ chi yawˇ awˬ pon maˇ daꞈ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le chi awˬ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ peuˇ chi awˬ daꞈ ve cawˬ ve, maˇ daꞈ ve cawˬ ve. K'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le ve hpehꞈ taˉ ve awˬ yanˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ leh G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ henˇ yuˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve lehˬ, Ruˇhtaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Nawˉmeꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˉmeꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hpehꞈ taˉ peuˬ ve, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, teˇ hkui yawˇ hpehꞈ chehˇ ve cawˬ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi shehˆ taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu lehˬ, Nawˉmeꞈ lehˬ ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, paw sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ yawˇ awˬ pon daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ hpawˇ cawˬ ve le, yawˇ ve awˬ hpawˇ Eˇliˇmaꞈlehˆ cawˬ ve, yaˇ paˍ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, Maˍloˍ, Hkiˍlonˍ tehꞈ meh ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ leh yawˇ hui yehˬ k'a yaˇ awˇ g'aˇ, yawˇ hui mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo chehˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ le, meuꞈ ve kaˆ ve yaˇ hk'aw Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, Ruˇhtaꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon Bawˇzaˆ chi Nawˉmeꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, Nawˉmeꞈ ve ti mi htaꞈ vuiˬ tuˬ k'oˆ htaˇ, ti mi chi htaꞈ vuiˬ k'o, chi ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Ruˇhtaꞈ htaꞈ kaꞈ g'a heuˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Ruˇhtaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, hkuiˉ nuˆ k'ehˆ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve naˉ. Oˇ gaˇ ve awˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Nawˉmeꞈ ve ti mi teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ baˬ ve pa taw, yawˇ maˇ chehˇ a ve pa taw, yawˇ maˇ vuiˬ hk'awꞈ g'a ve pa taw, yawˇ maˇ g'a te caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Ruˇhtaꞈ chi, Nawˉmeꞈ chi paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ, Ruˇhtaꞈ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai htaˇ, ngaˬ geh mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ngaˬ awˬ to k'awˇ lehˬ k'awꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo te leh Nawˉmeꞈ chi tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ hkawˇ k'o အဆင်ပြေ ve naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve paw sha ve chaw hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˉ miꞈ chi haˍ g'awˇ k'ai ve le. Awˬ bon g'a ve, yawˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo te leh, awˬ bon maˇ g'a kuiˬ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ hpaw-e ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, Mawˇbaˆ chaw k'o ceuˬ k'oˆ ve chaw lawˇ taˍ ve yaˇ miˇ uiˍ geh paw la taˍ ve chaw hk'eun hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a hpanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Mawˇbaˆ jawˇmawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ maˇ piˇ, iˉ kaˆ maˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Suˇriˆ chaw Baˍlaˍ paw hkuˇ htaꞈ shiˍ leh yawˇ hui htaꞈ hkeu tcuh ve pa taw, G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ chaw htaꞈ maˇ g'a heuˆ k'o kaꞈ, 10 co-e hk'a gaˬ ngaˬ ve chaw maˇ shawˍ naˉ, Mawˇbaˆ chaw htaꞈ heuˆ-a k'o, 10 co-e hk'a gaˬ ngaˬ ve chaw tehꞈ maˇ k'oˆ, 10 co-e hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ ve chaw hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ-a ve, chi hk'e k'oˆ-a ve chaw ceuˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˉ miꞈ chi yawˇ ve awˬ hpawˇ leh yawˇ ve yaˇ shiˍ leh ca hpaw-e ve, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ bon htaꞈ pfuhˇ ve leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve chaw geh ca hpaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le. Awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ lo le. K'o mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ suh, awˬ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh k'o, yawˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawehˇ ve htaꞈ hpehꞈ ve pa taw yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, shehˇ de lo yeˬ chehˇ ve aˉ chu buiˇ hk'e le hpehꞈ ve, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Teˇ pa taw nawˉ miꞈ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va va-e te leh awˬ hk'aw leh, oˇ kaˬ lo Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo ca peu-e ca g'aˇ va-e ve pa taw, shehˇ de lo cawˬ ve aˉ chu buiˇ hk'e yoˬ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ mehˬ k'ai leh, daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo hpehꞈ k'ai taˍ ve, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˉ miꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, nawˉ miꞈ ponˬ laˬ htaˇ daꞈ ve awˬ bon g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ca g'aˇ ca peu-e ve maˇ cawˇ-e ve pa taw, hk'a peu-eˬ shoˉ k'ai ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon g'a taˍ ve chi maˇ cawˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'aˇ maˇ ca peu-e maˇ ca va-e tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nawˉ miꞈ yawˇ nyi ma dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ, meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ nawˉ miꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ nawˉ miꞈ tehꞈ taˇ k'awꞈ kuˬ. Ngaˬ htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ loˬ, k'awꞈ kuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve. Maˍraˆ k'oˆ ve chaw hk'a jaˇ ve, nawˉ miꞈ taˇ kuˬ laˇ loˬ, Maˍraˆ kuˬ laˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ ve, te laˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yaˇ kaꞈ suh ve, mawˇ jeˬ kaꞈ peu-eˬ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, yaꞈ nyi k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, awˬ k'o nyi hpehꞈ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve keu pui ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve k'o, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ oˇ kaˬ lo Nawˉbaˆ mvuhˇmiˬ lo maˇ hkanˍ chehˇ leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw geh chehˇ-a ve te leh, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ la kuiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve k'o, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ luˬ ve shonˇ ve teˇ g'a hpu chehˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha maˇ peun leh, awˬ kaˍ awˬ nu a ca peun chehˇ ve pa taw nawˬ g'a shonˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ le. G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh lawˬ hkawˉ ve k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ g'a venˇbaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve g'aꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nawˉ miꞈ kaꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve nawˉ miꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Ruˇhtaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 14 te 16 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Mawˇbaˆ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ hkui ma Ruˇhtaꞈ Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ leh, Awˇbehˆ paw la ve, yaˇ paˍ oˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ ve chaw hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ le, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ te ve aꞈ kehˉ yawˇ ve awˬ hkui ma chi te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ te ve aꞈ kehˉ Ruˇhtaꞈ teˇ g'aˇ chi nawˉ miꞈ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la piˇ ve g'a mawˬ ve. Nawˉ miꞈ chi awˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha yawˇ dawˇ nyi leh te gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˇ meꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ taw hpehꞈ sha taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha aˬ chiˇ baˬ leh, shu htaꞈ g'a ca peu ve na yawˇ g'a haˍ g'awˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ kuiˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ kuiˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve hawˉ lo haˉ k'awꞈ la loˬ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'aˬ ma hpehꞈ taˍ ve taˇ k'oˆ daꞈ taˇ k'oˆ chehˇ, teˇ hkui aˬ htoꞈ ma tuꞈ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ taˇ dawˇ nyi chehˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw htaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ leh, G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh jiˆ k'awꞈ la-oˬ tehꞈ, ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'aw jehˇ awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti htaꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, hk'awꞈ ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a naˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon naˬ gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo na e la leh chehˇ sha la tuˬ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ a pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law bon law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve a pa taw nyi ma hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve, shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, nyi ma maˇ ha lehˬ g'a ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ nawˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha heˆ nawˬ piˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e shehˍ hpaˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ htaˇ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ cuˇ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ laꞈ sheh chi leh maˍ piˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yeˇ g'a ve daꞈ jehˇ k'ai ve leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ yawˇ hpu baˬ ve, G'uiˬsha geh shiˍ k'ai laˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, kaꞈ htaˇ pehˍ meuˇ g'uiˬ hpehˇ la piˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ. Meuˇ chehˇ kaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ piˇ tawˇ piˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ po a shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ po daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e daꞈ ve awˬ chawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ yaˇ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ po daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˇ shiˍ hk'e maˇ baˬ taˍ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'oeˉ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ hk'aw lo ngaˬ po chehˇ kuiˬ gu daꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ po daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ chawˇ yoˬ. Awˬ chawˇ daꞈ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te mehˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ hk'e